enime yekenyoro kia Bonyameuru Nyansakia ase wodi ya Bogetaurio egotoka ime yebunge ya Bobasi nigotokomenana ni amate yomogaka Alex Ongeri iyo konyora kwaye korense korengana nokorigeri waito egekogera enchera enyomba bakorara ekorekana enchera boyetie neba nenchera amasiabo atabwati omosasoko nekioro keribuna omochando noro ase amate yiga naigo twagani komanya ekerenga kia amate yiga gotatwara omogoko nkereki korengana nomogaka Alex Ongeri buna gotorera monginoe asireta dina nigasirete maega yokurwara ase gekegeke omwaka bwa 2012 akomutigera abana batatu abwabeire gakobakineria obororo egekogera okonyora kwaye nogoke mono ase agokorera abanto chikonda elio konyora ikiakoba abana bwatigeretwe amonenya gosira jengana muondo nakole kondo na kena kole kondo na baligenda omutenyo 11 omwaka oria omwana omokogoti bw'omogaka Alex Ongeri asireta Brian Alex asegesie kebe kago Kenya chinyeni nigo ebetete omoyeliso ekeratemete goseria engoko eyarenge gotoja chinyeni arenge go Kenya naiga no emechando ya mateiga ya mentekanete egendo kirirete nonya omogaka Alex Ongeri kwaroro bunyansi bwenyombe yo barenge korara nakobonia elikonyora ebesa yo komoirira omwana Brian Nyagitari konyora obobwenia yango Alex Ongeri mono no ane agwate nyumba na wakini to como bawe no mara agwate ngo ni nyumba nganyora we kumuri gitari na so to kuwe okawani nyumba nyumba yo kanyara kwa gachira na ya na agwate ya to ito meta ogata goro kawani mabati gose obonya sewe na agwate ta gorenda mukonya emergency Gatora sekenyo kia Bonyameuru Nyansakia ase chinsemo cheodi ya Bogetaurio abwa samareta ngoro Rosemary osibori osoro mwana oyo iga nigo mama mintaru alete nyuma yo kurwara tokamwanya Nyagitari ama tukabere nyuma ekera erire asinginja abana abo banalete mama mintako barugera ako bakorera kirigendo ko bakuru esukuru totare kabo ogwateba ngo mwana ono momurumino osirete Nakiare korwa. Moka murumta akuru kudina. Dina. Mumurumi ni gasirete ose. Era no ale. Mumurumi no. Oh, mamu mwabane rosirete. Okay. Mwaka kiasirete. 2012. Okay. Ngaki ya gatiko mwana yo kare ka ngana ngaki. Ekegoli angeke miaka 3. Ange miaka 3. Nero mwana we kabwate ko 7 ya bata abana batatu. Monene naro yo kabira ale form kiobei no ya ale class 9. Okay. Okay. So bono tote bingo mwana oyo litangani mochando norori. Ne liso. Eliso. Abeto ko ya komuyo. Okay. Bono toire nkunga nkiki abete mpaka gacho gikira kwa ya komuyo. Mwana oyo iga nigo bakina na mama minto moiboli uyole ngina koro yo iga igeka kyumutinyo 11 mwaka orio eta akaboko rwara kerarwara akarusuka iga akairu Nyagitari akaberora akarusa chali after 2 days matuka yabere mwana oyo agachiko Kenya chingeni isika iga ekera arego Kenya chingeni engoke karumutu yalengesika agachiko yogosa no muyo kamwaka elizo akarua akairu Nyagitari nere chenero akarwaliwa lakini nyumekera arwaliwa ebitoki mbia bolete ebibyabora akaira naka elinde birigu amanya koirwa ase Nyagitari enene lakini aso ebitoki ebyo byabere bikongwa asenge njo mamu mtu nene na atagete garama ya Nyagitari ono nakia koera omwana obono taikorora buya getabu skuru chiwikibe chaira lesiko nyumo mwarimu atebeta nga tarikora report blackboard abo tarikorora asa kuro kunge getabu agateba iraneka wikali erigwe nchira yoko rwariu amana kwirania skuru eyo mwaka kiagwe yaka mayuga ta omwaka oli 2023 ngaki ngina koro Nyagitari ale
Igo ni chingini ariko Kenya. Chingini ariko Kenya. Aha. Akebe tomoyo. Agasigoseria ngoka akebe tomoyo. Brian Alex Nigaro morokiwa we secondary oborose ya Nyamache ase grade kia gatana gatatu asago twerera buna asirete liso lia eliokobe chinga kiatemete goseria engoko ase gesiekebe akabe tomoyo yeliso egento kiaremairia masomo aye egekogera takonyara korora nainde ase liso eliriokobe liambokeirio bobe eliso liokorio egento kemobegete isiko yesukuru goikabono asinyira asago chakera. Brian Alex. Miaka rengo wa the Brian. 13 years. Yes. Na yoga soma. Nyamache junior secondary. Ingi kia koberete liso. Ingo kanye ibichuchu yeskuma. Ingo kega chiwetanga chikonyesera nkanywane etongiro mwe. Okay, tonga kabisa liso imegose liso kurusko. Isaini. Watane ngoko wale kokanyere chinyeni. Ibichuchu wale kokanyera. Korwa bo ngoko ile tanya gitari. Yanti anu ngida tanya gitari. Kero kwa ruale tiku kwa beta bia. Na ra bera tari tari ku ngati lakini mwani ndiga cha ku ngati. Ona saizi ngakiuko igwa. Ni ngo tari ku ngati. Kero kuira nete skuru ngonyara kwa renkorra. Na roja kaiga mai meeting mekaigo. Pero boni ga tuache aftam. Kuira ne skuru bona tin korra tin kans. Maisonse kono ni lirinde ndikorra. Ngorra li. Agin ngorgeri blackboard ngo cha kulia. Igo bono igo sabone geli sori oli korra nelimo. Lirinde ngakyo igwete. Lirinde mbiara kayora kiningo ngati arons. Ego ke lirinde liko chako kwati liko ile lina liko kwati. Ego saisi kero kuli liko tabu tiko rapi. Kingo na bongorora kingo liko chako ngati. Liko chako kwati. Korengana ni amateiga okonyora kwa Brian obobwene kwa bere ne bitange binge egekogera ngina koro yo ibolete ise igonere aganeti obokonyi magega yogokorerwa okubarwa egento kia beiro mochando gochiasi amateiga egekogera okonyora kwabo ni gokoro gwense mono na sone tweriserio akabo koire ni wachi kurusi uchusi mwana yekere ni unya gitari akarusi uchusi lakini bakatabari atwalire egento ime getakire koirwa senya gitari anene erinde alingori kubia. Bono kurwabu asenge ncho mungina alingenya gitari ekaba ko mwana yakaira naka bono goikalero iga ebinto byabolire na tato mwabata bwati kende chibasya bula ko irunya gitari paka goikere riseri ikirego kitaikorora bato tebeti togende muiri fare doret gosete nweke maya bora kini after tu acho isiri tu anyore chibesa toira no goikoro bato eri rube rigo toire nya gitari ne onse ya fire riseri rweni Chibesa baba tedi approximately ranga chira kandiriko. Mbata tebeti bato tetinga tocho toraligi echiko moikinya gitari pamaya bato tebiri rube kuchiari na bacho toipiri. So kureri mwanya kumoira nya gitari ende. Tana kwa nya gitari mama beta mia pako mutinyo kabere bono chirichi alengo cho tume so mongina bono mwana na bale siko igo bakalero tana korwali. Bono Brian niga gosabonde bwensi ole no moyo bwo gwancha komosira elikonyora obobwenia elianyale kweranera amasomo aye chande to mutegeri onde bwansi ontegerete anyara go ngonyo ga nyara korora Whatever class 8 yole. Okay. Asense moyende amateinigo ya ruro kobolia gochosonde bwensi ole no moyo bugwanja nonde bwensi ole no kuganyo kuya kobwaterana na barai bonse korwa soro gongorwa gusi bakorawa no mu MCA bwe wodi ya Bugetaorio Ibrahim Machuki komosira omwana oyo konyora obobwenia
eliokwirana ase skuru konyora masomo ili ache gokonya amate yaye. Kero mwana oyo asinyete esukuru omwarimu natemete korangeri akanyondeta engo tato maone konda chete. Mwana akabori gung'ore next orago che skuru tomoerese nganyora narangi guna abana ngande skuru. Mwarimu gatebeti ng'a omwana tari konyara kora bonta akabere skuru gwikira orwarigo. Ono korwabu nabo kere getire kenna se family ye. Because ekitu abwate okiaera nyagitari tugatigara bosa. Ono ncha saba tegeri bantegererete andonsi ime ya Kenya na abali none chinsemo chia Michael baigwete riogeri obokonyi gucheso omwana oyo aroraira ne skuru. Nigo bana tari kwenda skuru. Tari kwenda skuru chugikisa tuchera risiko. Okay. Ono nduraga niko baikira muni family ngayara baikira kuri namba ne liora anyale ko bagokoba. Namba yere 0723 950 428. Irori nende 0723 950 428. Okay. Mwemsi oganga ke korpo. Machuki. Wodi ke. Ibrahim Machuki, wodi ya Bogetaorio. Bogetaorio. Okay. Gingo ripotere getaseni kia Radio Vuna korwa senseme iga ya Bonyameuru egotoka ime ya Nyansakia wodi ya Bogetaorio ase bunge ya Bobasi elitaria negonkorwa Geoffrey Ng'ong'o.